Meri on nõudlik naaber rannaäärsele elanikule. Teda peab armastama ja temaga ühes hingama. Mahu küla on alguse saanud kunagiselt saarelt nimega Kaupsaare, mis viitab sellele, et siin juba ammu kaupa on aetud. Tänaseks on saar kokku kasvanud maaga, inimeste elu on aga jäänud tihedasti seotuks merega. Endisi tütarsaarlaste külaskäike mahu silgulaatadele mäletab nii mõnigi külaelanik tänaseni. Vahepeal on üle elatud aeg, kui merele sai vaid valvsa piirivalve pilgu all ja ujumas käies tuli rehaga jäljed kustutada. Praegu elab külas aastaringselt vaid kuni paarkümmend vanemaealist inimest. Suviti täituvad majad taas inimestega ja rahvast sagib küla vahel paarisaja ringis. Mahust otsitakse vaikust, rahu, puhast loodust ja harmooniat. Siin on suvistel fotojahtidel isegi näkke nähtud. Suvel on meri malbe, hellitavad lained paitavad randa ja rahustavad kiires argielus närviliseks muutunud inimesi. Vahel aga käitub meri kui purjus inimene, kes mõõdutundetult laamendama kipub. 2005. aasta jaanuaritorm räsis rannas kõike, mis kätte sai. Meri tuli metsa ja kaugele sadamaalale, ujutas üle külatee ja ummistas kraavi. Just selle kalli mere pärast kutsuti 2003. aasta kevadel kokku suur koosolek, kus kõigile mahu külaga seotud inimestele teada anti, et küla rannaalale on kavas suunata haavapuidumassi tehase solk. Ägedas diskussioonis heitveetoru arendajatega anti märku, et tegemist on enda eest seisva üksmeelse külaga, kes oskab nõuda garantiisid oma puhtale keskkonnale. Samal ajal oli avanemas ka Euroopa Liidu maaelu arendamise programmi külameede, mille kaudu külade arenguks võis toetusi taotleda. Nii loodigi 16. märtsil 2003. aastal Mahu külaselts ning koostati külale arengukava. Eesmärke seades mõeldi tõsiselt tuleviku peale. Üldine soov oli kunagi sadamas taas näha askeldamas kalureid ja purjekaid, koos käia hästi korrastatud ja meeldivas seltsimajas. Muret tegi elanikkonna vananemine ja noorte lahkumine külast, samuti see, et ühistegevuseks puudus sobiv hoone. Tänaseks varjuriiki lahkunud põlise kaptenite suguvõsa esindaja ja külapatrioot Arvi Nordman lubas seltsile kasutamiseks oma majas kaks tuba, vähemalt seniks, kuni tema elab. Hoone asus sadamas ja oli omal ajal mahu küla kaupluseks, kus külainimesed ikka omavahel kokku said. Ka oli see maja olnud tunnistajaks paljudele ajaloolistele sõbrapäevadele. Maja remonditi ühiste jõududega ja sisustati väljapanekuga küla ajaloost. Arvi Nordman juhtis isiklikult püsiekspositsiooni koostamist, valis teemad, otsis originaalfotosid, koostas tekstid. Teemadeks said küla seltsielu, haridus, merendus, mahu sadama laevad ning külast sirgunud kaptenid. 2002. aastal külavanemaks valitud Maie on küla sõna otseses mõttes äratanud. Tänu tema visale pealekäimisele pikendati postikande piirkonda küla lõpus asuva Männikkülani. Saadi taas käima kauplusauto, kuigi mitu aastat ei leitud selleks võimalust. Ka teede ja kraavide hoolduseks on ta vallavalitsuses sageli hoogu andmas käinud. Tema oli see, kes kutsus inimesi ühistööle, koosolekule ja peole. Ta pidas tähtsaks kord suve lõpus leetel kokku saada, et enne suve inimeste lahkumist veel üheskoos nautida kaunist ilma ja merevaadet ning meenutada koos suvel juhtunut. Ka vastlapäeva puhul kogus ta entusiastid kokku
et imetleda talvise mere poolt pakutavaid võlusid. Sai nautida manaaegsete suuskade, uiskude ja kelkudega merejääl liikumist ja helpida lõkke ääres maitsvat hernesuppi. Seltsimajas oli mitmel korral külarahvas ka jõuluõhtut veetnud. Koos on käidud ekskursioonidel Saaremaal ja Peipsi ääres, et näha, kuidas sealsed rannaelanikud roogu kasutavad. 2009. aastal korraldas Maie külarahvale uhke tänuõhtu, tunnustamaks kõikide ühist panust küla arendamisel ja korras. Tänu tublile külarahvale on Mahu sadam muutunud ka populaarseks rahvapidude kohaks. Pilliroo festivalide, sõbrapäevade ja muinastulede öö toetusprojektide kaudu on seltsile ja külale mõndagi kasulikku soetatud ning pakutud vaatamiseks toredaid esinemisi. Seltsi toas on neil puhkudel ikka avatud näitused. Mahu naised toitlustavad peokülalisi, milleks osteti projekti rahadega peotelk. Lauad saadi vallast ja pingid meisterdati ise kodudes ning varustati peremärkidega. Peoplatsile pandi üles külakiik, kujundati lipp ja lipuplats. Ehitati oma jõududega külale bussipaviljon, kuhu paigaldati külakaart kõikide talude asukohtadega. Sadamakai katkised piirded vahetati uute vastu. Kai algusesse püstitati sadama ajalugu kajastav rookatusega kaetud infostend, küla piirile romantiline purjekujuline tähis. 2008. aastal tunnustati küla Lääne-Viru omavalitsuste liidu poolt kauni ümbruse korrashoiu eest. 2009. aastal pälvis Mahu küla presidendi tunnustuse kauni kodu konkursil. Armastuse ja soojusega on kujundatud näituseid seltsitoas ja kujundatud voldikuid küla kokkutulekute puhul. 2009. aastal korraldati festivalil Pilliroo koolitus. Ammu unustatud oskusi õpetas katusemeister Muhumaalt ja roomattide kasutamise asjatundja säästva renoveerimise infokeskusest ja savitelliste ning savikrohvi kuru Savi Ukumajast. Selts soetas endale roomattide valmistamise pingi ja savitalliste tegemise vormid. Nende abil on valmistatud matid ja tellised, millest on ehitatud praeguse seltsimaja ajutine vahesein.
Teine tähtis sündmus külas on Kunda linna poolt taastatud sõbrapäevaga seotud. Selle programmi raames Eestisse sõitnud tütarsaarlaste seltsi liikmed teevad alati visiidiga Mahusse. Siin toimub rõõmus kohtumispidu, tehakse vastastiku kingitusi. 2008. aasta külaskäigust on seltsitoas ülemere sõpradelt saadud sõbraklaasid, mille juurde käib ka õpetus, kuidas klaase kasutada. Tähelepanuväärne on see, et üks neist klaasidest on Mahu külast 1900. aasta paiku tütarsaarele viidud. Kolmas suur sündmus külas on muinastulede öö tähistamine augusti viimasel laupäeval. Külanaised koos valla tantsujuhiga otsustasid külla kutsuda kõik eakad tantsunaised üle Virumaa ja korraldasid uhke peo. Tantsupeol osales kokku 13 kollektiivi Lääne- ja Ida-Virumaalt. Muinastulede öö on nagu loodud ka igasuguste müsteeriumide nautimiseks. Tal vaadati Rannaviru rahvateatri lavastus Iisejõe sääsed, lugu ajast, mil laevad olid kuus, mehed rauast. Sumedas suvelõppu hämaruses läkitati laevukesed merele, saatjatel südames soojad soovid ja tervitused teisele kaldale. 2011. aastal, kui seltsimaja müüki pandi, sõlmis selts vallaga avaliku kasutuse lepingu endise suitsutsehhi kohandamiseks seltsimajaks. PRIA liider ja kohaliku omaalgatuse programmi toel rekonstrueeriti üks tuba hoones, kuhu on nüüd sisse seatud uus seltsituba. Selts on endiselt väge täis ja toimetab omapärase juriidilise isikuna, kelle kaelaks on Maie ja peaks Sulev. Endiselt otsitakse võimalusi sadama rekonstrueerimiseks sel moel, et külade kooskäimiseks kindlasti koht säiliks ja paate võiks vette lasta otse sadamas. Veel unistab selts kolme võrgukuuri rekonstrueerimisest roogatusega onnideks, mis kaunistaksid avaliku peoplatsi ja võimaldaksid ette võtta palju põnevat. Lõpetuseks meenutame taas kord algusaegu. 10. juulil 2004. aastal peeti üks suure joonelisemaid külapäevi koos sõpradega tütarsaarelt. Seda päeva toetas rahaliselt terve küla, kogudes kokku üle 1000 krooni, millest pool kulus lipuvabriku ainulaadseima lipu tikkimiseks. Külalipule sai tikitud iga pere märk ja jäeti ruumi veel juurde tulevatelegi peredele. Harald Suislepp on öelnud, tarbeese valmis, põletas pereisa sellesse peremärgi. Rahvustunne, peremärk, milles üksteise ära tunneme. Avatseremoonial kõndisid külainimesed peoplatsile kaasas talude märgid. Need asetati lipuväljakule. Toimus pühalik lipu õnnistamise tseremoonia. Vastsesse külaliste raamatusse tehti esimesed sissekande. Neis kiideti külaelanike ajalooliste peremärkide au sees hoidmise eest ja külale oma näo andmise eest. Õhtul päikeseloojangul viidi paadiga merele pärg kodukülast võrsunud hukkunud meremeestele. Vee ja tule väge tajutakse kõige paremini mere rannas. Külatuli hinged leidsid, et kõige paremini sobib nende päeva lõpetamiseks tuleloits, mis kinnitab kogukonna ühtsustunnet, aitab väärtustada esivanemate pärandit ja võidelda oma õiguste eest. Saatku see loits seltsi tegemisiga järgmised 10 aastat. Tuli, sa ürgne loodusime, punane voogav ja silmitu pime, tõrjud kõik taudid ja kõrvetad katkud, roostest sa ravid ja kõdumist katkud. Tule, sa tuli ja pehast mind puhasta, väiklast sappi ja tigedust tuhasta, kõrveta vaimsete kirgede loidumist, mõtteväsimist, tegude roidumist, maailma asjadest kõrvale hoidumist,
puhasta hingele sadestunud kirm, mõisa tallidest päritud hirm, meie sisima säsini ulata, liida meid ühte ja kokku meid sulata.